ta khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing tơlơi mđung hăng tơlơi jĭt lê Jrai New Free. Mơi kiăng dăp mơtăn hăng tơlơi ră ruai, mơ̆ng tơlơi hơdip leh rĭm pul djuai mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta grăp rơmông. Anŭn mĕt wa, kơmơi prŏng mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo mđung bruă leh dơ̆ng thưr kơ rĭm pul hơdip ƀơi ala, yua dah bruă mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi truh. Anŭn tơlơi truh lŏn ala anai hiư̆m pă, đa lĕ arăng lĕ ră ruai tơlơi truh ƀơi anih blah ngă ƀơi anih ƀơi Biển Đông. Đa lĕ hmâo tơlơi truh ƀơi Mi lĕ ñu sung blah tơlơi ngă kơ čar Nga. Samơ̆ lu čar mơkăn dơ̆ng. Samơ̆ kiăng tơlơi hơdră anai ñu yap chiến lược, ñu yap kinh tế thị trường anai lĕ ta ƀuh anai, hơnai lĕ phương hướng kơnơ̆ng Trung Quốc hăng Việt Nam. Kơ tơlơi hmâo tơlơi rŭng hăng lĕ anih čar Mi. Pơ kơ ană ƀuôn sang Dega ta hiư̆m pă lĕ, hơget ta tŭ yua kơ ta dah ta lăng, ƀôdah ta mưn tơlơi hơdip kơ ta ră anai ƀơi anih lŏn čar Dega ta dih. Anŭn ta ƀuh lĕ ta hơdip ta ră anai lĕ ñu yua thời tiết thất thường. Mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia anai rai. Kơphê wơ̆t đĭ, măt trŭn, wơ̆t đĭ, măt trŭn, anŭn ñu ngă mơ̆ng anai. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hơdră Mi lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu brơi Việt Nam brơi thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn ngă bruă đuaĭ gưt tơlơi phiăn thương mại tự do anŭn. Mơ̆ng thương mại tự do lĕ ñu brơi nao mơ̆ng tơlơi djăp mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ngăn leh pŏk mơ̆ng brơi abih bang tui mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng sơi tơlơi sĭ mơnia tơdah ñu tui gưt mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơdah arăng mŭt mơ̆ ƀơi ñu ƀu pŏk mơ̆ng ôh, leh dơ̆ng ñu ngă kiă kriê, leh ñu găn lu bruă mơ̆ng anŭn arăng či yap, arăng či pơjưh đĭ mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ñu. Mơ̆ng arăng pơjưh hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi mĕt wa ah, arăng pơjưh anŭn lĕ mơ̆ng anŭn yơh ană plơi pla ta. Đa pla kơtor, đa ngă blang, đa ngă kơphê. Tăm rŭng djăp anih. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi plơi pla ah, brơi tơ ih mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi tơ ih thâo prăp mĕt dram gơnam ih pla, dram gơnam kơt ih thâo yua. Anŭn tơ ih lăng ră anai lĕ ih lĕ mơak yơh hơdip hăng Yuan hmâo công ty anai công ty prŏng mă bruă lĕ kơphê đĭ anai đĭ ƀu djơ̆. Tơlơi rĕ kơphê đĭ anai lĕ ih thâo laih ñu yua chiến lược cộng sản. Ñu ngă bruă leh dơ̆ng ñu kra hơdră hiư̆m pă brơi abih bang bruă ñu yua kâo mơi arăng đôč. Samơ̆ či kiăng bruă kơ ñu hmâo đĭ piar ƀơi anăp sĭ mơnia anŭn kơ čar arăng ôh. Tui hơnai lĕ ñu yua chiến lược kinh tế thị trường nước Mỹ lĕ đối với Việt Nam hơnai lĕ tơlơi tuh jia 20% anai lĕ có thể hlâo lu hloh kơ anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Yua kơ ta kiăng lĕ lu hloh kơ anŭn lĕ. Yua dah ta ƀuh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp, yua kơ ta mơ̆ng anai pơ tlôn ta ƀuh lĕ kơ tơlơi ñu rơkâo khua Mi tổng thống Donald Trump kiăng pơtrŭn nua. Samơ̆ anŭn Trump ư ƀơi anăp kơ ñu. Samơ̆ rơgao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ăt dŏ hơnơ̆ng nua hơđăp mơ̆n. Leh dơ̆ng nua hơđăp anŭn ka ôh tơdah soh mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia. Ñu yua tuh jia thêm dơ̆ng Yuan yua thuế bổ sung. Anŭn tơlơi abih bang arăng ñu ngă anŭn lĕ tơdah Việt Nam kiăng ñu mơdrŏng ană ƀuôn sang. Brơi ñu pŏk mơ̆ng abih bang ană plơi pla ñu tui yơh tơlơi abih bang. Ƀu tơdah ñu hiư̆m pă, ñu hăng huĭ kơ arăng, huĭ rơngiă đảng. Ñu krư̆ mơ̆ng hiư̆m pă, ñu luč đảng còn nước. Ƀôdah ñu luč lŏn ala rơ̆ng dŏ đảng. Tơl kơ kơnơ̆ng ñu ruah dua anai yơh. Hơnai Triều Tiên, hơnai tơdah ih lăng anai tin tức cập nhật hàng ngày gah anih Triều Tiên, hăng Nga hơnai ñu hmâo rŭng lŏ. Kơ tơlơi ling han, mơ̆ng mơnuih tơlơi sĭ mơnia, mơ̆ng mơnuih plơi pla ñu. Hmâo tơlơi ur krao, mai hơnai. Yua pă kơbiă mơ̆ng khua kơ ñu tơlơi ñu yap tơlơi mă mơnơ̆ng mơnuă mă jia kơ ană ƀuôn sang, lu đơi ană ƀuôn sang đih tip. Tui ih lăng mơ̆ng ataih lĕ Triều Tiên rơgơi lĕ nơ̆ng drŏng, Triều Tiên nơ̆ng drŏng sĕ hăng Việt Nam hloh kơ Việt Nam dơ̆ng. Kơ tơlơi tơnap tap ñu ană ƀuôn sang kơ ñu. Mơnuih ană ƀuôn sang kơ Việt Nam dih hmâo asơi huă biă. Kơ anih Triều Tiên lĕ tơnap mơtam yơh, asơi huă hmâo, tăp năng hơdih tui liăng ƀă. Yơh. Yua kơ lĕ yua tơbiă abih bang rĭm čar, kơ tơlơi abih bang abih biă, yua mơ̆ng kơ tơlơi kơnuk kơna sa luč. Tơdah kơnuk kơna thâo wai lăng, tơdah kơnuk kơna pŏk phư brơi ană ƀuôn sang thâo abih bang. Ñu hmâo tơlơi kŭn tăk ôh. Mơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn lu mơnuih ta ƀu thâo kơ bruă anŭn ƀu djơ̆ bruă kơnuk kơna lah, bruă ană ƀuôn sang ta lah ƀu thâo abih bang ƀu djơ̆. Khă dah ană ƀuôn sang ta abih bang thâo kơ adih, kơ adih anŭn mơ̆n. Anŭn yơh. Samơ̆ kơnuk kơna blơi nua ƀu kơnơ̆ng đĭ ôh. Hiư̆m pă lĕ. Thâo mă đĭ biă, thâo đĭ biă. Yua dah abih bang biă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna tơlơi sĭm biă sa đôč yơh. Yua rơnŭk anai lĕ yua tơlơi rơnŭk tơlơi anai sĭ, tơlơi sĭm biă. Dah rơnŭk đưm dih ñu pha ria, kơnơ̆ng tơlơi hyu sĭm biă kah ih hmâo huă ƀơ̆ng. Rơnŭk đưm dih ñu mdrŏng hăng rơmô kơbao, seh, man, lu, yă kơ đưm dih. Samơ̆ rơnŭk ta anai rơnŭk hơdip hăng Yuan hiư̆m pă, khŏm hmâo tơlơi sĭm biă kah. Ih thâo sĭm biă kah, thâo đĭ biă. Tơdah ih ƀu thâo tơlơi sĭm biă, ƀu thâo đĭ biă ôh. Yua anai yua ƀôn sang. Anŭn hơnai rĭm anih, hơnai lĕ ƀing Yuan ñu rŭng pơmă. Ñu quyên góp pơƀut vốn, ñu sĭ lŏn, tăp năng hĭ ƀơ̆ng prăk hối lộ dăng tơ ñu, ñu pia ană biă, ană dăm, ană dra ñu nao, pơ anih đa Hàn Quốc, đa Nhật Bản, đa čar Mi, lu yơh, ñu pia ñu, ñu gơ̆t. Ñu ngă anŭn lĕ, tơdah ñu thâo lĕ lŏn čar Việt Nam, ƀôdah ƀu dưi ôh. Kơ tơlơi hơdră, tơlơi pơƀơ̆ng, ñu hmâo laih, ñu đuaĭ nao anih hơdip čar pơkŏn. Tơ anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta thâo tơ anŭn mơ̆, ană ƀôn sang ta thâo. Kơnơ̆ng či ƀai arăng dŏ, arăng tơm ta, ta dŏ čơnăn yơh. Mă mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ta thâo đĭ biă. Yua mă mơ̆ng anŭn yơh ih ƀuh sang hơnai Yuan ñu dŏ hăng ta. Yuan dŏ pơ ta đôč, hmâo 2 thŭn, 3 thŭn, hmâo sang tơ̆ng sang hlâo yơh. Čơrê anai hiư̆m. Dŏ mơ̆ng đưm thâo tơlơi yơh čơrê ta. Anŭn ih lăng ƀôn Yuan, plơi Yuan hăng plơi Jrai ñu pha ria tăm yơh. Yua kơ lĕ ñu ngă ta lĕ ñu pha ria. Ñu yua phân biệt đối xử. Anŭn ñu lĕ kơ kơnuk kơna thâo kiă kriê, kơnuk kơna thâo wai lăng ană ƀôn sang Đêga. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu phân biệt mă tăm yơh, mơ̆ng bruă mă, mơ̆ng tơlơi vay vốn. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Yuan ñu lĕ ñu ngă hma, ih thâo Yuan ngă hma, Yuan ngă hma đa 10 héc, 20 héc. Ñu čong ñu pô mơ̆ hmâo. Ñu nao mă prăk kơnuk kơna 100 triệu, 200 triệu hiư̆m pă, ñu blơi mă rơdêh, tăp năng ñu blơi rơdêh čô rơdêh. Pơ ƀôn sang ta, ih nao čan mă 10 triệu, 20 triệu, nao khŏm hmâo biă đô mơ̆, hmâo hră thẻ chụp kah. Tăp năng thẻ chụp ƀu djăp lŏn ñu ƀu kăn brơi ih nao mơ̆. Ñu lĕ ih ƀu thâo ta, ƀu djăp tla ôh ñu lĕ. Ƀu yơh. Anŭn. Pơ Yuan ñu nao pô yơh hmâo thẻ chụp lŏn Yuan pô, mơ̆ng Hà Nội dih Yuan ñu. Trŭn pơ anai hiư̆m pă. Tui hlơi čang mă hăng tỉ anŭn hiư̆m pă. Mă prăk blơi rơdêh, čang blơi rơdêh čŏk lŏn ala. Pơ Jrai ta djai nao jông rơbŏk čong hmâo mơ̆. Ñu hrơi ñu čŏk lĕ hiư̆m pă, 2 héc, 3 héc dih. Pơ ƀôn sang ta čong hrơi hmâo mơ̆, 1 héc. 3 sao, 4 sao tơ anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan hăng ñu đối xử hăng ta ñu pha ria tăm ƀu tơm tơlơi tơdu. Biă mă ñu tơ ñu thâo djru ta. Tui hăng ơi yă đưm đă hlâo dih ñu lĕ kiăng djru ta. Djru bruă ngă. Laih dơ̆ng djru kông lan, djru sang, lu djru lŏm ta kơ ñu djru pơtâo kơ bruă mă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu čưh hĭ. Ƀu brơi ih mă, ƀu brơi ih thâo. Anŭn yơh hmâo tơlơi ruă ruê kơ ruê lu wơ̆t mơ̆, kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla hlâo dih anŭn ƀing sa čô Jrai, sa čô Yuan. Anŭn yơh sa čô Jrai anŭn lĕ ñu ñum pai mbĭt tơ ñu. Ñu lĕ yua hơget kơnuk kơna ñu ƀu brơi ôh ană Jrai brơi tơlơi čan ngăn prăk kơ kơnuk kơna ngân hàng nhà nước. Ñu lĕ tơdah ƀai brơi kơ čan kơ hmâo lŏn, pơ ƀing mơnuih mơ̆ng miền Bắc anai rĕp anai lĕ prăk kơ ñu hmâo tơ. Anŭn arăng tơm khôn khéo ñu lĕ arăng mă prăk arăng brơi ƀing ưu tiên mơ̆ng miền Bắc dih, tui čan prăk. Pơ ƀing người dân tại chỗ kơnơ̆ng hơdip tơm ƀai ƀơ̆ng anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn ñu kŏn triệt abih bang ană ƀôn sang kơ ñu, ñu lăng ta pha ria đôč. Ta thâo ƀuh jơlan anŭn ta lĕ hiư̆m pă, Yuan anŭn klă mơ̆. Yuan mă mơ̆ng anai truh prŏng ñu kiăng plư sơsel. Ñu dŏ hăng ih, ƀu djơ̆ ñu dŏ ñu kiăng djru ih, ñu dŏ hăng ih, ñu kiăng ƀơ̆ng ngăt ih, ñu kiăng djai ih, ñu kiăng prai ih. Lŏn ala ñu ƀu brơi ih đĭ piar. Lŏn ih, ñu lĕ lŏn ñu mơ̆ ƀu yơh. Kơ ih pơčah ñu lĕ ñu pă ñu lĕ. Lŏn Hồ Chí Minh ñu ñu lĕ. Lŏn Hồ Bác Hồ ñu ñu lĕ. Chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Ơi yă djai anai lŏn ñu. Pơ anai Jrai ta hmư̆ ñu hiăp ñu huĭ yơh. Ƀu yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu trŭn pơ ta đưm đă hlâo ơi yă ñu ƀuăn hăng ta hiư̆m pă ñu lĕ. Chống Pháp chống Mỹ tui, laih dơ̆ng lŏn ala ta, tơm bĭt, sang pha bĭt. Rơdêh kơ ih kiăng hmâo kơpă ôh, pha tơlơi tơm bĭt lĕ. Anai kơnơ̆ng ih anai čan prăk ñu čơkăn brơi lĕ ƀuh, ƀu yơh. Yua anŭn mơ̆n wa, anŭn mơi ƀuh tơlơi tơm tơm klŭp kơ gam tam tam tŏ mơnip năp. Brơi ană ƀôn sang ta prăp met, yua dah Yuan anai lĕ ñu hmâo dŏ sui ôh, hăng ƀôn sang Đêga ta pô. Yua kơ mơi ƀuh hlâo, mơi ƀuh hlâo lĕ mơi thâo hlâo hơdră kơ tơlơi arăng tơ mă bruă hơnai lĕ, tui ƀing Yuan ñu ôh pĭt jơlan nao ta. Sa, ñu luč đảng, dua, rơngiă lŏn ala. Hlơi ngă tơ ñu. Cộng hòa trở lại. Tal dua lĕ anai, ƀu yơh. Pơ ană ƀôn sang ta, brơi tơ ih thâo prăp met, trăm gơnam. Pô troh tơ ih, laih dơ̆ng, ƀing ih anăm hưp ham kơ tơlơi rơdêh dâo, amăng sang dŏ ôh. Yua rơnŭk anai lĕ ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo tŭ čăp anăm hmâo pơplu hăng tơlơi rŭng, amăng tơlơi hơdip anih lŏn čar Đêga ta pô. Anŭn mông anai mơi mơtă mơtăn tơ anŭn ayŏng adơi ƀuôn wa khŏm tơ ƀuôn sang, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai News Free. Bơni kơ mông ta kơ ƀuôn sang Dega ta sem lăng, laih dơ̆ng brơi ih thâo răng, mơ̆ng tơlơi hơdip prăp rai. Bơni ƀuôn sang.